Malume. Yebo mshana. Yazi nombuzo engibuze wona. Angazi ukuthi Indaba indlu iyakhelwe ngaphakathi ingakhwanga ngaphandle. Ingoba mshana kwasephuthuma mshana. Ingakho yakhandelwa ngaphakathi. Kwasephuthuma mshana. Hey, cha. Malume is not next. Hayi. Ngisho ngoba ngingaboni ukuthi bakhethe ukuyikhandela ngaphakathi. Ngoba ukube bayikhandela ngaphandle ayizonetha. Yebo bashana. Ngiqinisile bashana bami ngoba vele le ndlu lena yayizobulawa amakhaza. Kwakunzima igodole uyabona into enjalo. Ingakho babeyikhandela ngaphakathi ngoba babebona ukuyikhandela ngaphandle kuzoba inkinga. Ehhe. Senicacelekile. Yeah. Yeah. Hey yazi wethu hayi yaphela wena. Nami angisele lezi zinto ngivele ngiyibuka lezi. Yazi yabona izinto lezi. Yazi uyibekelela. Oh yeah man. Yeah. How's it Bolova? Yeah, good. Angisama ngeroom phela man. Ah ntwana yathanda kuhlupha ntwana. Hawu man. Hawu uyahlupha ntwana. Fika ugojasi cabanga. Ufuna ngizofaka ugojasi la. Hayi ntwana ngeke uyahlupha ntwana. Hawu, uthi angizame futhi. Eh ntwana ngobuwe ntwana. Hey kodwa uyahlupha ntwana. Hawu, uthi ngizama, Ntwana, Hey yazi. Ngizokunika nje ngoba. Ah, mfethu kuvalela nje yabo. Hayi bafethu hayi kabi. Bengicela nje. Ah, mfethu asijwayela lo mkhiqizo. Siyahamba. Hawu, yini ufika nje asijwayela. No, wena sijwayela. Awena mama khuleka, yabona la. Hawu mama, ofeja feja khona lana. Yabona nje mama. Themba mina mama. Hey, buka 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 phela. Thi usivule la. Kodwa mama. Oh, I can't wait. Kodwa mama. Gorgeous, kodwa gorgeous. Hawu. Eh yabona-ke ish umjita lo. Unika ukhiyo wrong, mina ngoyivula kanjani lento manje ish. Awuthi ngizame. Ish, Yazi yazi yabona umpilo kodwa. Ungageja-ke mina. Awuvuleki. Sho mfethu. Ehhe, mana mfethu unginika ukhiyo wrong lana. Hawu. Uthini kimi mntwana? Ehe, wentwana. Uyakhumbula sisile primary sisafunda ndawonye mina nawe. Ngikucela igwi. Hey wangincisha. Oh shit. Kanti le ntwana le mfethu hey efuthegwane nosijwayela kabi sathane ulale emapayipini. Walicingo mngani wami. Hawu, lo mfana lona uyahlanya lo mfana lona. Mani, wena uqonda ungitshela ukuthi mina ngisuke ekhaya, ngihambe into engekho. Asimangame awu ngeke ekhaya mina. Cha mama, Ngihambe into engekho. Wonke amafejefeje lawo ukhiyo wrong manje la uthanda ngisho. Manje kwenzakalani? Mama calm down mama. Lento soyilungisa. Okay, ngitshela wenza njani-ke wena-ke ngitshela-ke. Ngoba phela umqondo umqondo ngitshela-ke. Oh, mama I got plan mama. Okay. Okay. Mana mana relax ngiyabuya manje mama ngiyabuya manje. Hayi kodwa ngixhaphaza, yangenza isilima. Hambe hambe into engekho. Ngibona into enayo kusho ukuthini? Indoda enamaplani mina. Indoda enento zayo zama. Mama. Athi yabona-ke la mama. It's gonna be a good place me and you. Sobe sikuyi-honeymoon. Omunye ushuni ongashala. Ngiplan na mama. Nayi indawo. Yeah. Mani, serious. Hawu mama ngiyazama. Serious. Ngiyazama. Mama ngiyazama manje phela kukhiyiwe lana mama. Umzamo lo. Hawu mama. Mama ini? Imizamo le. Ha? Eyi, angisazi-ke mina. Yini ungayazi? Utheni kumina uma suke ekhaya? Akuthi mina phela unephutha mama ani Unephutha? umuntu ucela impilo mama lo unephutha lana. Oh, ukucela nakosibuka kanti. Ngoba mina ngiyaqala ukucelelwa ke. Hawu, wasungidwaza manje. Hayi, ayikho indawo yakho. Sorry. Ntwana. Ah!